Merry Christmas pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayung makabaldugan ing kapagmasusyan. At kanit pung kapagmasusyan, yabe tala pu reng makatunging intensyon. Den pung magpasalamat, Ramon Edna Quizon and family, Bong Weng Gonzales and family, Elena Gonzales and family, Nora Onofre and family, Jamil Rian Onofre and family, Welcy Joy Deirit and family, Orlando Carreon and family, Bong Manarang and family, Rosby Mia Lising and family, Rose Ann Son Karanay and family, Rona Brian Medrano and family, Adan Lising and family, Roger Cuyugan and family, Apung Tony Cuyugan and family, Beth Gomez and family, Monico Mercy De Leon and family, Mayor Ruding Gonzales and family, Lucy Ibe and family, Cyrus Neal Sarsona and family, Marco Cuyugan and family, Makabali Lising and family, Renette Lisa Vello and family, Rico Lorenza Lising and family, Renan Gabriel Vello, Lance Danisa Luca Franco, Mirna Medrano and family, Marian Sinamban and family, Brian Medrano and family, Mark and Glena Medrano, Mr. and Mrs. Albert Deirit and family, Alexander Abaya and family, Elena Maniago and family, Susan Yutuk and family, Fe and Dan Manalili and family, Di Malanta family, Moren Maniago and family, Jelly and Doris Pangilinan and family, Garrido family, Edgar Yumul and family, Eric Gomez and family, J.R. Pineda and family, Rene Mata and family, Francisco Mata and family, Joanna Salas and family, Oscar Ibe and family, Neil Randy Tayag, Naiji Tayag and family, Bong and Luming Polis and family, Ronnie and Risa Esguerra and family, Donis and Beng Lising, Mark and Ivy Lising, Celo and Bianca Lising, Micaela and Rose Lising, Arnel and Edita Icaro and family. Den pung ating personal intention, Angeli Francisco, Trier Brian Pineda for his complete recovery. At para king personal nang intention mu naman, Mayor Teddy Tumang, ing magmasusi king aldo nang kewaitan, i Raven Carrion. At para king kaladua da ri Orlando and Felisa Milagros, Alexander Senior, Jesus Maniago, Tina Marie Yumul, Rodrigo, Lolita, Jeric, Cecilia, Tito, Vic, Remada, Ignacio, Kenneth, Lilibet, Leopoldo, Aida Ibe, Andres and Lolita Ibe, Lorenzo Ibe, Adela Ibe, Ramon Ibe, Ronnie Manalo, Mark Christian Macabali, Florinda Elsie Elsa Calma, Fermentina Medina, Candido Marieta Quizon, Nilda Quizon, Rizal Jansen, Melchor Gonzales, Renato Gomez, Francisco Lourdes Calbang, Angelo Cuyugan, Andrew Jonathan Gomez, Lorenzo Lilia Ibe, Ricky Figueroa, Rodrigo Ibe, Carmencita Gorospe, Ricardo Clarita Ibe. At magpasalamat la mu rin di Omar, Ana Marie Angeles and family, Jane and Maria Bustillo and family, Gomer Salas and family, Gomez Evangeline and family, Estela Mercado, Arlene Esguerra and family, Jing and Edwin Jordan and family, Romeo Rowena Perez and family, Romel and Glenda Muñoz and family, Rona Rowena Perez and family, Lord Gretchen Cuyugan and family, Annabel Aris Supan and family, Elena Gonzalez and family, Fernando Razon and family, Reynaldo Sampang and family, Willie Tumang and family, Arthur Tumang and family, Redentor Tumang and family. At para king personal intention nang Christine Esguerra Hostil. At king aldo nang kebaitan i Jess Mamangun. Pasalamat mu naman kang Pilipinas Nakpil and family. At para king kaladua da ri Enrico Yumul, Eleuterio, Lutgarda, Lauriana, Leoncio Esguerra, Roberto, Donora Maidi Gomez, Cesar Muñoz, Jerry Bautista, Ronald Manulit, Andres Juana Delfin, Nelsita Andres Jr., Natalia Roque, Sheila Meman, Andres Romeo Supan, Martin Taguinod, Alfredo Alejandro Gomez, Teodosio and Loretta Tumang. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tamung mamuge kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, ganakan tala naman at ipanalangin ding kekatamung kapamilya, kamag-anak, kakaluguran, at ding sablang manyawad karing kekatamung panalangin. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayaduanan nang Lynn Lugtu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. King katahimikan, ganakan tala pon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu pekamalan ing presensya na ning metung at metung. Mawad ta ngening pakalulu at sikanan king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magbasusi karing banal a misteryo. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu king saya ning Pasku, uling ing Anak ning Dios mabibie ya busal tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala mung munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita. Ing balita ning kapayapan magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miabe-abe king tula ra. Akakit da karing sarili dang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisa kayu king tula, miabe-abe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulan ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na, gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling magsaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginu Ari tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a mayayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipunpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu, king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak na, ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing mislag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karing banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makaigit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ring Dios king kaninumang karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ing metung a aldo banal, daratang ya kekatamu. Meko keni, ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munie patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya mu ban munie patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munie sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu meging yang tau, at mekiyagum ya kekatamu. Ikit mi ya ing keyang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minie yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, "Ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maygit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne." King ganap nang lugud, ita ngan mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises. Dapot ing lugud at katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk tamu pu ngeni at makiramdam king homilya. Merry Christmas pu kekayu ngan. Dinatang na pu ing panaun ing malwa tamung pigsadyan, ing solemnidad ning Paskung pangabait ning Ginu tamung Jesucristo. Makule ya ing yatu, masaya la ring tau. Masaya kayu pu? Ating mamie aginaldu, ating mamie regalu. Antalu pu reng regalu ming aduang among. Aganaka ku pu inyang elementary ku pa, potang Christmas party na, excited na ku king exchange gift ming mikakaklasi. Siyempre, excited ku nung ninu itang mekabagut king lagyu ku. E wari pu, bagutan kanita ninung dinan mung regalu. At excited ku naman nung nanu ing ibie nang regalu kanaku nitang mekabagut kanaku. Atin pung metung a Christmas party kanita, bayu ita pung mekabagut king lagyu ku, absent ya. E ya mekaratang, uli kanung malagnat ya. Dapot, ita pung regalu na, binie ne pu o pedala ne king kapatad na. Siyempre, melungkut ku, uling aliwa ing kaklasi ku yang mismung minabut o memie ketang regalu na para kanaku. Agyamang ating mibie regalu, aliwa kasi potang ing mismung mamie atyu ya at iyabut ne keka. Itang mismung iyabut neng makatiman, ne? Uling excited ka ninung mekabagut keka, maili kayu potang mipag-exchange gift, o ita mu maragul nang bage. Inya pin, puera king regalung daralan, ing mismung presensya na nitang mamie king regalu, tutu yang maulagang regalu mu naman. Ing panaun ning Pasku, gaganakan taya at pagmasusyan ing pigkalub nang kalam o regalu ning Dios kekatamu. Ing regalung pengaku ning Dios, miyabie ya kekatamu. At ing makapagmulalang pagmasusyan tamu ngeni, ing memie king regalu, ing Dios mismu. At ing regalu na, ing sarili na mismu. Ing Dios a memie king regalu, migbaba ya, ba neng ibie personal kekatamu ing regalu na. At ing regalu na ning Dios, apin mismu ing sarili na, king pangatau ning Ginu tamung Jesucristo, ing amanu ning Dios a mikatawan tau. O yan pu ing makapagmulalang misteryu ning Pasku, ing misteryu ning pamikatawang nang tau ning Dios. Inya pin pu, nung ing regalu ning Dios kekatamu, apin ing mismung sarili na ngening Pasku, ing kutang, nanu naman kaya ing malyari tamung iregalu kaya? Ninu pu wari ing miki-birthday ngeni? Ninu pu? I Jesus pu ing miki-birthday ngeni. Nanu kaya ing malyari tamung ibie regalu kaya ngening aldo ning keyang pangabait? E na kailangan ing pamangan, siyempre. E na kailangan ing imalan o material a gamit. Siguru ing masanting tamung iregalu kaya, apin mismu itang pakiapusan taya. We imitate Jesus, the Word made flesh. Sana maging regalo tamu naman para karing aliwang tau nung makananu yang meging regalo kekatamu ing Apung Ginu. Kalupa ning Virgen Maria, a menyese king anak na, king kayang sepupunan, at beit ne keti king yatu, o yan mu naman pu ing panagkat kekatamu. Ibait taya king yatu ing Apung Ginung mikatawan tau. King makanining paralan, misusundu ya ing misteryo ning pamikatawan nang tau ning Apung Ginu king kapamilatan tamu. Metung pu karing malyari tamung gawan, ban abait taya ing Apung Ginu at maging regalu tamu naman kalupa na, apin ing pamagkalub king regalu ning presensya, presence. Wa, masanting naman ing magregalung material a bage, gamit, imalan, pamangan, ala namang problema kareta. Dapot sana dinan taya namang ulaga ing regalu ning presensya, ing regalu ning sarili tamu, yang ibie tamu karing aliwang tau. King makananung paralan, o reni pu ring mapilan a suggestion ku, malyari tamung tukyan, lalu na pu ngening aldo Pasku at king buung panaun na pu ning Kapaskuan. Mumuna, nung atin ka pang e akakasabi ngening Pasku na dapat mung pakisabian, pakisabian mu ne, e na ka marine. Mekad ing pengari mung maluat mu nang e bubularan, pakisabian mu ne, pengari me yan, ika nang magbaba. I apu o ingkung na maluat ta nang e apa, e papasyalan, puntalan mu ne. Tutuan na la, kabang atsu la, komustan ta la, abayanan ta la. Ding kapatad, kamag-anak, o anak, na maluat mu nang e akakit, sana dinan mung oras ban komustan mu la. Ding kaluguran, ding barkada tamung maluat ta nang e akakakwentuan, mag-reach out ta na karela. Nung makalaut la, ba, atin namang video call ngeni. Pindutan mi ya mu itang lagyu na, akit mu ne at akakwentu. Mekad atin kayu naman pung kakilalang magdili-dili ngening Pasku, uling makalaut la ring pamilya na, o kaya naman, detang ala nang kayabe king bie. Ding kakilala tamung masakit at magpasku ngeni king ospital, o kaya ring makarate king karelang pibale-bale, pasyalan ta la, o kaya ausan ta la, komustan ta la, ban abalu tamu nung nanu na ing kabilian da. Nung atin tamung akit manyad limus king dalan o tumulid king bale tamu, sana bayu taya dinan, makipagkwentu tamung ditak. Ban kanita, panamdaman na na ating taung ating pakialam kaya, ating masabal karela. Nung manakit tamu pung busy ngening aldo, uli da ring karelang obra, agyang Pasku, ring driver, security guard, sales lady, ding maka-duty king ospital, ding magtinda king dalan, at miyayaliwa pa, greet ta lang Merry Christmas. Panamdaman da sana na Pasku, agyamang busy la king karelang obra. Ing kasiping mung bale, a maluat mu nang e pakisabian, puntalan mu ne, pagdala meng suman, o kaya kalame, o kaya itang pepasyas mung fruit salad, o nung megisa ne, pagdala meng lagang baka. Pero ipali mu pa, ne, banta itang sebu, e masyas. Dinan me ban kanita, misabi na kong pasibayu. At ini pu, potang mitipun-tipun tamu king bale, uling buu ya ing pamilya, Atsu la ring kamag-anak, memanuli la ring atsu king abroad, ding atsu king Manila, masaya ta ngan. Sana, e tamu pa mu gagamit cellphone. Okay? E ta pa gagamit cellphone, bang kanita, panamdaman tamu itang presensya da ring kayabe tamu king bale. Pota na ka mu mag-Facebook, pota na ka mag-reply kareng mag-greet keka. Sikasuan ta na pa reng taung atsu, reng taung kayabe tamu. Let us celebrate the presence of one another. Ngening Pasku, paramdam tamu ing regalu ning kekatamu mu namang pangaatsu, ing regalu ning presensya tamu. Uli ning Pasku, ing tutung presensya ning Apung Ginu, miras ya kekatamu, pikiabayan na katamu ning Apung Ginu. Inya sana, pakiapusan taya ing iregalu tamu karing aliwa, ing mismung presensya tamu. Akwentu ku na pu kanita na taga Madapdap Resettlement ku pu. Melahar kami, at taga Manibaug, Pasig ke pu dati king Porac. Pota pung bagya kanyan, manyiklod na ku. Munta ku kari Apu, kari Dara, kari Bapa, manyiklod ku mangomusta at makipagkwentu. Uling malagad ku mu pung makauli karin king Manibaug. Durutan mi la ring bale da ring kamag-anak a manuknangan karin. Masaya uling mikit-ikit pasibayu at makipagkwentu. Aliwa kasi potang ika at ila atsu la o atsu kayu mismu. E ya mu kabud video call, e ya mu kabud call or text, atsu kayu mismu. Inya pin pu, makanyan mu naman bayu kami muli ibat karin king Manibaug, uling makakutkut la pu ring meyangu bie ming kamag-anak karin mu rin, taglus ke pa mu king sementeryo. Pasyalan mi la, pangadi mi la ring kamag-anak ming meyangu na bie, at akagisnan mi, pagkanta mi la pang pamasku, mangaroling kami karela. Agyang ala na la, potang mumunta kami sementeryo, gaganakan mi itang panaun a mabie la pa at kayabe mi la. Ami-miss mi la, babalikan mi itang presensyang dinake ra kekami inyang mabie la pa. Kapatad, inya kabang atsu la pa ring kekatamung pengari, ring asawa yu pu, ring anak, kamag-anak, ding kakaluguran at kakilala, sana pakikitan ta na la. Sana mag-effort ta na ban akasabi at akakwentu ta na la. Paramdam ta na karela ing regalu ning kekatamung pangaatsu, ing regalu ning kekatamung presensya, kabang mabie la pa. Uling oyan ing diwa ning kapagmasusyan tamu ngeni. Pagkalub taya sana ing regalu ning presensya ning Apung Ginu karing kapamilya, kamag-anak, kakaluguran, at karing kapara tamung tau. Talakad tamu pu. Ipasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a magdatun busal tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen. Tuknang ta pa mu pu saguli, at king katahimikan siklaud tamu, at kabang makasiklaud tamu, namnaman tamu ing tegulan at lalam ning lugud ning Dios kekatamu, a mikatawan tau. Talakad ta pu. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk kuanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing Dios kayabe taya, kapamilatan na ning Anak nang Jesus, a kapatad tamu. Kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, kabang tamung sasabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ulitan taya pu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaban ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a mekibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing mag-alinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iulu no sana king karianan nang maligaya ring kapatad tamung mengayaun na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, malan na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal, at tairan nong lugud keka a kapatad mi at Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at makaibie keng ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pakamalan tamu't pasalamatan ing pamagdatunan ning Dios busal tamu, kabang atamung manalangin. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Kapayapan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian, nung nu ya mabibie at mag-ari, kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kapabaluan. Munang dili pu, buri ku lamung pakilalang pasibayu kekayu, dening kayabe ku keni king altar. Munang dili pu, ing kekatamung resident deacon, i Reverend Kevin. O, palakpakan taya pu. So, kareta pung e pa makikilala kaya, manatili ya pu keti, kilub na ning 6 a bulan para king kayang diaconal ministry. At den pung partikular a tutukan na, ilan ding kapatad tamung pakakalulu. At kadua pu, atin tamu pung seminarista, menibatan king Fiesta Communities, i Brother Joaquin Ronquillo. At salamat mu naman pu king balang metung kekayu, lalung-lalu na king kekayung participation karing kekatamung mengalabasan simbang bengi Masses at kaniting pamagmasusi tamu king kapiesta ning pangabait ning Ginu. At salamat mu naman pu karing kapatad tamu king Fiesta Communities, ampong Beverly, king pamanantabe da na bengi. Den pung kekatamung schedule of liturgical activities, pota pung alas 11, atin tamung binyag keti. At den kekatamu pung regular Sunday Mass schedule, mag-resume no pu neng weekend. Deta pung anticipated Masses, December 27, alas 5 king Masamat, 6:30 king Divisoria. At ita pung alas 7 ning abak king Sabanilla, kayari na pu nita keni king parokya, at king Lakeshore itang 10:30. Atin tamu pung binyag itang alas 12 ning tung aldo neng daratang a Domingo. At ita pung alas 5 king Fiesta Communities at 6:30 king Nueva Victoria. Den pung misa tamu para bayung banua, December 31, keti king parokya, alas 7 na pu ning bengi. Alas 7 ning bengi, atin tamung misa keni king parokya. King Lakeshore pu, alas 7:15 ne pu ning bengi. Panimuna na pung Father Zenon. Alas 7:15 ne pu ning bengi. At itang January 1, bayung banua, alas 9 na pu ning abak, atin tang misa keni king parokya, at atin tamu naman pung binyag. Ita pung alas 5 ating misa king Sabanilla at 6:30 na ning bengi king Nueva Victoria. Sana pu maging mabungay at makabaldugan ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku. Kekayu ngan pu, masayang Pasku at sana ngaku pin maging makabaldugan ya kapamilatan ning pamakisanmetung yu karing kekong pamilya ing kekayung Pasku. Merry Christmas pu. Makanyan mu naman pu, pesalamatan na katamu pung Among, ne, itamu ngan pung sinuyu, ginusal, karening siyam a bengi tamu pung pamagsadya para king aldo Pasku, at ngeni pung aldo Kapaskuan. Inya pin pu, pasalamatan taya naman pu ing kekatamu pung Parish Priest, Among Paul Velasco. Salamat mu naman. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana ban maging mabie nang presensya ning Dios king yatu. Salamat king Dios. Den pung anak a sinimba, magpila la keni king arap, at inya pung pamie keng parokya. Den pung anak a sinimba.